Balik. Cemata Puri mana? Nah, begitu bacanya, Pak. Kalau kebalik dibaca aja. Itu Ya elah suratnya telat. Mata gua nggak kebawa. Itu sertifikat. Oh iya benar kalau gitu. Sertifikat emang saya calon tanah. Dapat berapa biji Pak Lurah anak di sana? Saya sendiri. Belum ada lagi. Belum. Kalau ini anak siapa ini dia nih? Ini anak Pak RT. Kalau Lurah pulang, ini abang lu, Mat. Iya. Bukan, ketemu. Duduk, duduk, duduk. Iya. Lu, Mat. Oh iya. Lu, Mat. Berdagangan. Bukan dagangan, bukan. Ini siapa, Mat? Pak RT. Oh, Pak RT. Pak RT bawa anak? Hah? Iya. Oh, iya. Aduh, Pak RT udah gede-gede kok masih ngedot sih? Mana dot? Ini? Oh, maaf. Ini Pak RT, saya mau laporan nih. Ada pengen ketemu sama Pak Lurah. Oh ini, Iya. namanya si Manis. Nanti, gunting. Ini dari jauh, dari Jawa. Dari Jawa. Jawa. Dari Surabaya. Surabaya. Ya. Anaknya kan dia tiga. Mati atuh. Gunting lagi, Mat. Kagak nanyain kucing. Saya bukan anak ketiga, saya anak ke-1. Iya, yang satu mati. Itu udah gede. Iya, belum. Kalau ibu saya masih di Jawa, bapak saya katanya ada di sini. Iya, mana mau belang. Yang hitam putih. Dia mah urusan kucing ini. Dia kan ngebilangin ya. Kok Hah? RT-mu kok konslet ini sih? Konslet. Pendengarannya kurang jelas. Oh iya. Anu bapak termasuk itu ya ahli THT ya. Oh. Jadi maksudnya tujuan kemari ada yang dicari. Iya. Ada yang dicari. Iya. Nah, ini ketemu nih, ketemu Bapak nih. saya, bapak saya. Nyari siapa? Bapak saya. Emak. Bapak. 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 B apa P apa A. Oh. Bapak A. B apa? Bapak. Jadi dia datang kemari nyari bapak. Aduh. Bapaknya siapa, Nang? Bapak saya katanya jadi lurah di sini. Hmm? Kampung di Kampung Bengek. Ah. Dia pedagang apa? Jadi lurah. Jadi material. Lurah. L ulu R ara H. Luka. Lurah. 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 Iya. Jadi ini anak lurah-lurahnya lurah mana? Lurah banyak kan. Banyak. Lurah Kampung Bengek. Lurah Kampung Bengek. Dia B B E B E B N E N E A. Bengek. Benguk. Bengek. Lurah Kampung Bengek. Bengek. Lah, lurah Kampung Bengek. Ini Kampung Bengek nih. Ini Kampung Bengek, Desa Bengek, Kelurahan Bengek. Iya. Jadi ini anak lurah Kampung Bengek. Iya. Anak yang di mana? Lurah mana? Lah kan gua sering ke rumah lurah belum pernah ketemu. Titin ya anak lurah. Anak lurah mah perempuan. Perempuan. Titin. Titin. Iya, saya anaknya yang di Jawa. Yang di Jawa. Nah, dari kecil dia pengen ketemu bapak. Iya. Ini Ansip lah, udah mana lagi liatin Ansip nih? Mat, Hah? lu lihat Ansip nan panggil-panggil. Bukan. Mana? Dikenal kali. Bukan, Pak. Bapak saya. Bodong. Bel, ini. Lu kenal nggak? Ini bapaknya si Mamat. Dia datang kemari nyariin bapaknya. Nyari bapaknya. Bapaknya katanya jadi lurah di Kampung Bengek. Lurah Bengek kan pesanan. Iya, nggak ada lagi lurah sini. Iya, benar-benar emang namanya kalau nggak salah emang Sanaan emang. Sanaan. Sanaan. Kalau ngomong. Mesti yang benar. Jangan bilang Sanaan. Di sini lurahnya Sanan. Siapa? Pak Sanan. Ah, Sanan. Waduh. Jadi ini anak Pak Sanan. Iya. Namanya Pak Sanan Sunjaya. Iya, betul, Namanya lurah sini. Iya, itu. Ini adek dari mana kamu? Dari Surabaya. Surabaya? Jangan jangan Surabaya. Iya. Dan mana Surabaya berupa-rupa. Ya, itu mah pantunan. Jadi anak pesanan yang dari Surabaya. Dari Jawa, iya benar. Di Sulap ya. Sumur. Bukan sumur, Surabaya. Iya. Mas, Mat. Ya. Ini kampungmu kok aneh-aneh sih? Ya, begitulah. RT-nya konslet. Konslet, emang. Hansipnya. Maksudnya ganteng-ganteng. Ya ganteng sih ganteng, cuman ini ngomongnya aku jadi pegel ya. Iya, kayak pasang tusuk. Jadi ini anak pelurah yang di Surabaya. Oh. Lah, pelurah emang lah bagaimana? Ya, nggak tahu juga. Ya karena dia orang Ada apa sih lah Memat? Nih, Mamat ngantri ini. Ini puyuh gonggong, Pak. Ada apa? Tak? Dia datang kemari yang mana maksudnya dia menyariin bapaknya. Namanya Pasanan katanya jadi lurah. Lah Iya. Pasanan jadi lurah emang lurah kita. Lah kan dia nggak punya bini lagi. Anaknya siapa? Anaknya Pak Lurah. Oh, Pak Sanan. Pak Sanan. Iya, Pak Sanan memang. Dari mana? Dari Jawa, Jawa di. Surabaya. Lo tetangga kalau gue. Ya, apa kabarnya, Cak? Oh, be. Ya apa kabarnya? So, aja takon-takon kana bae. Oh. Malah apa? Labas nang kana. Apaan, Mas? Labas nang kana. Nang kana orang mana? Apa benar pelurah emang ada bininya lagi? Ya, lelaki Pak RT. Tukang jalan ya nggak? Bisa juga. Hah? Waktu kemarin saya disiram sama Pak RT, yang katanya dia mau ada rapat ke Bandung. Masa rapat di Bandung jauh amat? Pasti ke Surabaya. Ini Pak, bapak lu ke Bandung. Katanya. Ke Bandung? Iya. Anterin toh ke sana. Dong, kok sama mana? Gua kepret lu. Anterin lu suruh. Ini, makanya jadi orang jangan suka ngomel dulu, Pak Lurah. Ya enggak? Buktinya Pak Lurah sendiri anaknya nyusul dari Jawa. Mau dipungkir bagaimana buktinya lu begini? Lu ngomongnya sama gua. Iya. Maksudnya nanti kalau Pak Lurah datang, gantian. Boleh. Saya. Biarpun lurah, biar apa yang kalau umpama ini kagak beres kita omelin. Lah buktinya ini anaknya nyusul. Ini kalau nggak percaya, Iya. ini surat-suratnya, Pak. Jadi Surat kelurahan. akte kelahiran. Akte kelahiran. Terbalik, Pak, terbalik. Terbalik. Kacamata gua di mana? Nah, begitu bacanya, Pak. Kalau terbalik baca aja. Akte kelahiran. Itu Ya, elah surat ditelan. Kacamata gua kagak bawa. itu sertifikat. Oh, iya benar kalau gitu. Sertifikat emang saya calon tanah. Dapat berapa biji Pak Lurah anak di sana? Saya sendiri. Belum ada lagi. Belum. Kalau ini anak siapa ini dia nih? Ini anak Pak RT. Kalau pelurah pulang, dia jangan dihadapin dulu, kita tanya dulu pelurah. Benar. Bener nggak? Benar. Nah, dia jangan kita adukan dulu sama pelurah. Sip. Dia nggak pengen tahu kita tanya pelurah ngaku nggak? Terus Pak RT, Pak Lurah kapan datangnya? Dia lagi rapat dulu di Bandung, mungkin Berapa hari? Bentar sore kita datang dia nih. kayaknya sekitar sore. Bentar sore dia ada pulang. Kalau gitu tolong saya dinepin di hotel dulu, Pak. Wah, hotel. Di mana? Hotel. Di Bang, sini. di warung Tegal. Sekarang begini Pak RT. Kalau kita taruh sini, nanti kalau orang nggak kita jebangnya susah. Mat, Tinggal. bawa ke rumah lu. Bawa ke rumah. Bawa ke rumah lu. Heeh. Bawa ke rumah. Nah, pelurah datang ntar gua paranin. Ntar gua paranin, gua paranin. Nih, jadi nggak Bang Wali nggak ikut? Pokoknya gua Lu ikut nganter mendingan. Kan lu bisa lihat Popo Ati. Mas. Jangan itu ngomong deh, Mas. Mas yang ngomong saya yang pegel. Lama-lama gua selepet lu. Ya, si apa namanya tadi? Si ini. Namanya? Memet. Ikut Mamat dulu. Oh, Ntar iya. kalau Pak Lurah pulang, Pak Iya. Lurah kemari. Oh iya. Nanti Memet ya, Pak RT paranin. Oh, Diparanin. Iya. Sekarang, yuk saya antar ke rumah Pak RT. Boleh. Gua antar dulu ya. Tolong, Pak. Pak, Pak. Ya. Ya. Yuk. Mali dapat aja objek. Dia kecil merentah gua. Nah. Pak Lurah. udah datang kita tanya dulu dari baik. Iya. Pengen tahu dia ngaku apa enggak. Bener, Pak. Ya lurah-lurah suka begitu lagunya tuh. Ini udah kong nih Pak Lurah sama kita bisa marahin malih. Katanya Pak Lurah tahu sendiri. Nih, Anaknya nyusul. Merapat ya merapat apa ya enggak? Kita tunggu aja dia sampai pulangnya lah.